Ama ina ni umaseba de zoai te skriso, waita fefu Yahobu. Sito bali berwo da bazi makhande te hale muroi bazura Hosea faza sarang avwa sara irugi avwa sisiwa imane taromali lowalai. Daya taromali Yehova ke Hosea ande ono eri melu usia ba yotamo ba hasi ba isikia razo madoyuda ba melu yerobeamo ande ono yoasi razo ono Gizraeli. Me berata de Yehova Hosea ba imane Yehova Hosea. Ai halen da ala beso hore fa bayano no hore meno so hore niha padana mangiroge ibu. Ba moi ia manga igomeri ande ono di bilai ba manabina da ba mo ono khania ono matu. Ba imane khania Yehova yezer eli be etenia. Hate sama ifute ba ulau balendo yezer eli ande banga yehu ande ba usee neri dono Israeli ande bana loda ba ufate wanandono Israeli banda so ande ba Yezreeli ba ifuli manabina bam ono alave ba imane khnya Yehova Ruhama sile muha khasitode betenia mele asae uha khasitode mau Israeli pame ai fakhra ora ena ba uyuda ande ba uha khasitode urifi ira tangalo balangira Yehova bale we fangurifi ira abana asi oli ba anuwe ba hekudo ba hesi fakudo ba yefa bambagi zusu lo ruhama ande ba ifuli manabina ba ono matua ba imane Yehova lo ami tenga banuago be etenia meno tenga banuago ami pamile edenado khmi daudo mandeta. Hello walangima ba ginatu ande ba mas daga mafundong otar malima ya uga hede khama pagi hau nyamuni ina dozi da aga oi ma ila gangi luhania batola mafata fa ba prima sa tadi mo Yesu no mangada da aga yadu ama ina ni maseba de so ete skriso tasuno lo walangi siawa meno itoloni iro ifo ita iroki baginatu so ya ita yadai ba berwo stopali angirenu akhda bazma khande yani hala basura Hosea fazasara awasare bisiwa te fatuna he iwisa ya dauno gizara elilono me mamatere Yerobeamo pandauno gizara eli melo da baba matere Yerobeamo irauno gizara eli siduhunia oya ho lo balangi ibe ba banuania hewa aisimane irono gizara eli saat la fuli ira baba malu sileseki la eroge lo balangi le badadera lo balangi da danya ba ibe ikhara istobali degu Yehova irege marasa sibaira babalazo bazokuna seruma la subu ira sifasuya ira ba irege tikalaisi hana batola alwada bermea ira le badadera sa ilo balangi la erogo sa ilo balangi sindunia omasi sibai mena Yehova na irano Israeli ande la falalini gira irara le la dolo ira bagamuatara sila atule ande sila tefoto pada delo balangi ba ya ira saat le aitu ira la faluazi de sui ande bamberuande BS tu palitoi ya da oi dulu elwahanya oi tadala ita bagamuata sila sui bazil atu da fefu le tefoto bazane hedede lo balangi ande UBS tu palituho pamberuande ya da formasi lo balangi babangurifi banuania Sara le ifaigi bahore silad. Na tahu kata osisi bangabua si Sara irugi ngabua si tua. Te fatuna khada he iwisa ia daromali lo balangi ni tema Hosea meloda. Lo balangi iwa Hosea ena emu ia ihale tubali domania kumeri. Medan ya fango balura ande situbali duma he iwisa ia ba aurin dauno Israeli. Mea ira sa edania lehadai setia ira he lo balangi. Si mana si baik ke keluarga Hosea fama kumeri lehadai setia ya he Hosea. Sinduhunia mena lo balangi
La hade ifaigi he ibisa ya hore sinormal ni falwalwa kumiri ande. Da dani apa iwa Hosea halo iya to bali doang. Meno dani ama waluira kumiri ande. Le hade setia iya ifalwa zile sehi ifalwa zile atule irege ilau kemuata silale ni falwalwa ni aja ya de mohor hore. Si mana ita tana fana lo langi. Basi ma ande ifahi ada taro mai lo langi ena ya ita sile farai lo langi ba sile tebulo ita ba bolo somasi idua me ya iya zindu zangorifi na tahu kata fai kita nia banga buat telu iru ginga buat siwa da ini duna nia pada sindu nia walo walangi ande ya iya zi tola mangu huku niha sama lo sile seki ba ya iya goi zi ruh zame fangorifi ba zi dona dunia ande berda ya ita banuan ya kristo ya boy tebulo ita bawlo semua silo langi bawa malu sisi bawa ngolembai lo langi ya silo farai ta kenia yo tarai dai irugi basil aitu ya do pangada ita elo langi sa wakilo normal mesin ma fundong ya uke ya haunya muni ya da zindu sa untuk ya wa dema ita dania tola ma falo ya prima sa sa ati yesu ma ya do